manaqib singkat yang akan dibacakan oleh salah satu dzurriyyat Shahibul Haul kepada Muallim Kiai Haji Abdul Halim LC. Waktu dan tempat kami persilahkan. Sebelum membacakan manaqib, kita membaca Fatihah satu kali yang dihadiahkan kepada kakek kami Haji Khalid bin Abdurrahman dan guru-guru beliau baik di Padang Basar, di negara dan di Tunggal serta di Mekah Al-Mukarramah, dan kepada seluruh murid mereka beliau. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ulun langsung aja untuk membacakan daripada manaqib kakek kami, yaitu Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman. Beliau dilahirkan tahun 1858 Masehi di desa Padang Basar, Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara, putra dari pasangan seorang petani yang bernama Abdurrahman dan Salabiah. Sejak kecil beliau mempelajari Al-Quran dan ilmu pengetahuan yang berhubungan agama Islam kepada orang tua di kampung kelahiran beliau, khususnya orang tua beliau sendiri. Karena pada masa itu di Padang Basar dan umumnya di Amuntai belum ada guru-guru agama khusus untuk pengajian agama, maka belum lagi berumur 15 tahun beliau sudah merantau menuntut ilmu pengetahuan keluar daerah, yaitu Nagara Kandangan. Karena keadaan kehidupan orang tua beliau dalam keadaan kurang berkecukupan, keberangkatan beliau tersebut hanya dibekali doa restu oleh kedua orang tua. Di negara, beliau menumpang di rumah orang penduduk sebagai pesuruh rumah tangga. Pada mulanya beliau belajar di negara hanya mendengarkan orang belajar di bawah surau. Setiap pelajaran penting beliau catat di daun atau gadang pisang. Pada suatu hari, guru yang mengajar sedang memberikan pertanyaan kepada santri-santrinya. Dari sekian banyak santri, satu orang pun tidak ada menjawabnya. Dengan hati yang yakin serta mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dicobalah untuk naik ke dalam surau dengan lebih dahulu memberi tanda kepada orang yang sedang belajar di dalamnya. Setelah dipersilahkan masuk tanpa ditanya, beliau langsung memberikan jawaban dan pertanyaan kepada santri-santrinya, yang kebetulan segala jawaban beliau memuaskan yang mengajar. Selesai pelajaran, sang guru menanya hal ehwal dan diceritakan oleh beliau pengalaman sejak keberangkatan dari Amuntai dan selama berdiam di negara. Maka mulai saat itu sang guru beliau diminta untuk mondok di rumah guru, dan tawaran guru tersebut diterima langsung oleh beliau karena memang menjadi tekad serta cita-cita beliau. Selama 8 tahun beliau di negara menuntut berbagai macam ilmu. Oleh beliau dianggap cukup, oleh guru beliau dianggap cukup. Kemudian beliau bercita-cita untuk menuntut ilmu ke Mekah. Sebelum berangkat ke Mekah, beliau memberikan pelajaran agama dan berdakwah kepada masyarakat di Padang Basar dan sekitarnya hampir 2 tahun lamanya, sehingga dapat mengumpulkan uang cukup untuk melanjutkan pengembaraannya menuntut ilmu ke Mekah, yaitu dalam usia 26 tahun.
Sebelum berangkat beliau datang lagi ke negara menemui gurunya untuk mohon doa restu. Dari perjalanan menuju Mekah terlebih dahulu beliau singgah di Malaya atau Malaysia, menemui keluarga, sempat belajar dan berdakwah di kampung ke kampung hampir 7 bulan lamanya. Dan saat itu beliau bertemu dengan pemuda yang bernama Mukhtar dari Berabai. Kawan waktu sama-sama mengaji di negara. Maka akhirnya bersama-sama beliau dengan pemuda yang bernama Mukhtar dari tanah perantauan Malaya atau Malaysia melanjutkan perjalanan ke Mekah. Sewaktu mau berangkat dari Malaya, Malaysia, semua keluarga yang berada di Malaya memberikan zakat harta kepada beliau. Kawan-kawan beliau belajar di Mekah dari tanah air pada saat itu. Di samping Haji Mukhtar dari Berabai yang sama-sama berangkat dari Malaya atau Malaysia, juga Kiai Haji Kasful Anwar dari Kampung Melayu Martapura, pendiri dari Salam Martapura, Haji Ahmad Desa Sungai Banar Amuntai, Haji Abdullah Siddiq yang kini bermakam di Kubatani Rankandangan. Guru-guru beliau selama belajar di Mekah antara lain Syekh Mahfud At-Tarmuzi, Syekh Umar Syatta, Syekh Al-Yamani, Habib Abbas Al-Maliki. Sewaktu belajar di Mekah atas permintaan raja, beliau dipercaya oleh gurunya untuk mengajar di Masjidil Haram. Beliau adalah orang Kalimantan pertama kali yang mengajar di Masjidil Haram. Selama mengajar di Mekah, di antara murid-murid beliau yang dapat dicatat, yang pertama Kiai Arsad Pulau Pinang, Kiai Haji Ahmad Arab Pulau Pinang, Kiai Haji Abdul Hamid Sungai Banar Amuntai. Pada tahun 1909 beliau pulang kembali ke tanah suci, ke tanah air, dan sejak itulah mulai mengabdikan diri kepada bangsa dan negara. Setibanya di tanah air, beliau dikawinkan dengan seorang perempuan janda yang bernama Mas Intan binti Mayakub, orang kampung Tangga Ulin. Pada mulanya beliau membuka pengajian di rumah mertua. Lama kelamaan jumlah santri yang datang tambah banyak, sehingga tidak tertampung lagi. Akhirnya beliau membangun sebuah rumah di Tangga Ulin, juga untuk dapat menampung santri yang cukup banyak dengan ukuran 8 kali 40 meter di atas tanah hadiah Haji Matamin. Dari berbagai daerah Kalimantan, para santri berdatangan ke rumah beliau. Sebagian para santri yang berasal dari tempat yang jauh mondok di rumah-rumah penduduk, sedangkan santri yang berada di sekitar Amuntai pulang pergi naik sepeda dengan membawa tas kulit yang setiap harinya mendatangi rumah beliau, sehingga ada istilah pada waktu itu barisan tas kulit. Pada tahun 1920 beliau berangkat kembali ke Mekah dengan membawa keluarga beliau untuk menunaikan rukun Islam kelima. Selama 3 tahun di Mekah, yaitu tahun 1923, istri beliau melahirkan seorang putra yang bernama Ahmad, dan 1 orang putra beliau yang dibawa dari Amuntai bernama Ahmad Maki meninggal dunia di Mekah. Situasi di Mekah pada saat itu dalam keadaan tidak aman karena Raja Syarif Husin yang Ahlus Sunnah wal Jamaah digolingkan oleh Ibnu Mas'ud yang Wahabi. Karena beliau terlibat penyebaran paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, tentunya merasa tidak aman, sehingga pada tahun 1925 beliau bersama keluarga melarikan diri ke Baitul Maqdis dan negeri Syam hingga pulang ke tanah air. Pada tahun 1932, selama 4 tahun beliau sekeluarga merantau di Sumatera, Batu Pahat, Pulau Pinang, Malaya, Malaysia, memberikan pengajian agama di sana atas undangan murid-murid beliau yang pernah belajar dengan beliau selama di Mekah, dan pernah pula memberikan pelajaran di Istana Raja Perak. Sedang di Tungkal, Sumatera, beliau sempat dibangunkan rumah oleh murid-murid beliau. Selama 2 tahun beliau memberikan pelajaran
Agama di pedalaman Samarinda atas undangan Raja Kutai Prakasit. Secara langsung beliau tidak pernah memberikan pengajian agama di madrasah maupun pesantren. Namun murid-murid beliau banyak yang diperbantukan untuk memberikan pelajaran di madrasah atau pesantren seperti Arabic School Amuntai untuk memberikan pelajaran di madrasah Arabic School yang sekarang yaitu Normal Islam di Darussalam Martapura dan Kuliatul Atas Juhur. Adapun santri-santri beliau dengan santri-santri yang pernah belajar dengan beliau yang dapat dicatat diantaranya yang pertama Kiai Haji Dahlan Parangbasar, Kiai Haji As'ari Sulaiman Tangga Ulin yang kemudian menjadi menantu beliau, Kiai Haji Ismail Paliwara, Kiai Haji Hasan Qadi Tangga Ulin, Kiai Haji Mastur Jahre MA Batu Mandi dan pernah menjabat jadi dosen YAN Antasari. Kemudian Kiai Haji Busran yang kemudian menjadi besan beliau mertua putra beliau itu Haji Hamdan Khalid. Kemudian Haji Imran Tambalangan, Kiai Haji Abdul Malik Teluk Baru, Kiai Haji Ardi Penyuran, Kiai Haji Muhammad Janawi Haurgading, dan Kiai Haji Basrah Kebunsari, Kiai Haji Basri Panangkalaan, Kiai Haji Murni Negara, Kiai Busra Tambalangan, Kiai Haji Jawawi Telaga Selaba, Kiai Haji Mansur Tambalangan, Kiai Haji Marjuki Tangga Ulin, Kiai Dr. Kiai Haji Edham Khalid, yaitu pejabat di negara Indonesia. Hasil karangan beliau antara lain Aqidatul Iman, Tafakur, Risalah Haji, Risalah Fidyah, Nurus Sama, Risalah Khaid, Tafridul Mutafarikin. Pada zaman revolusi beliau mengarahkan santri-santrinya untuk ikut perang sambil merebut kemerdekaan. Kepada beliau banyak datang para pemimpin tentara dan laskar untuk minta doa kepada beliau. Hari wafat beliau, Kiai Haji Muhammad Khalid, seorang ulama besar, wafat pada hari Sabtu jam 14.15 siang tanggal 12 Zulkaidah 1382 Hijriah atau 6 April 1963 Masehi. Dimakamkan di belakang rumah beliau sendiri Tangga Ulin. Waktu beliau wafat berdatangan para ulama di Kalimantan Selatan yang pernah menjadi murid beliau, para pejabat daerah, seluruh lapisan masyarakat yang melepaskan orang yang selama hidupnya memberikan petunjuk tentang hukum-hukum agama kepada masyarakat dan berusaha mencetak ulama dimanapun beliau memberikan pengajian. Catatan sepeninggal beliau, pengajian agama di rumah beliau dilanjutkan oleh Kiai Haji As'ari Sulaiman, menantu beliau, kemudian diteruskan pula oleh putra beliau Kiai Haji Hamdan Khalid, seorang lulusan Universitas Kairo Al-Azhar. Kemudian kepada bekas murid beliau baik yang sudah tercatat dalam biografi singkat maupun belum tercatat, serta para handal tuan beliau diminta tambahan keterangan mengenai penghidupan almarhum Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman untuk dijadikan bahan guna menyusun riwayat lebih lengkap lagi. Diceritakan oleh Khaldari, menceritakan ada seorang tentara yang ingin menyumbangkan pengeras suara sound system agar pada saat ceramah bisa didengar oleh orang banyak, tetapi beliau tidak mau, dan pada saat pengeras suara sound system tersebut mau dinyalakan, tiba-tiba mikrofon tersebut tidak mau hidup. Ada seorang kakek dari desa Waringin yang ingin menaikkan ibadah haji. Pada saat itu diberi nasihat oleh beliau untuk berjualan kain agar beliau bisa mengumpulkan dana dengan waktu singkat mungkin untuk pergi ke tanah Makkah. Alhamdulillah, dengan izin Allah orang diberikan rezeki dan beliau dapat melaksanakan menunaikan ibadah haji pada tahun itu juga. Di antara karamat beliau Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman yang diceritakan oleh Sudai,
Semenjak Masjid Raya Amuntai dibangun di tengah kota Amuntai, beliau tidak pernah salat Jumat tersebut di masjid tersebut karena mereka meninggalkan masjid lama yang bertempat di Desa Pekacangan. Alasan mereka meninggalkan masjid tersebut karena masjid akan ambruk atau roboh dengan goncangan air diseret air pasang atau air dalam. Setelah beliau hampir setiap hari Jumat salat di Masjid Padang Basar memakai jukung. Pada suatu Jumat, beliau sedang menuju ke Masjid Padang Basar memakai perahu atau jukung yang dikayuh oleh Bapak Sudaing. Tiba-tiba hujan sangat lebat. Ternyata baju yang beliau kenakan tidak basah dan perahu atau jukungnya pun tidak kemasukan air hujan. Dan diceritakan juga oleh Pak Sudaing, saat beliau ikut menggali kubur dan mendengar suara orang tahlilan di sekitar kuburan beliau, padahal jenazah Kiai Haji Muhammad Khalid masih di rumah dan belum dikebumikan. Di antara diceritakan oleh Dr. Andes Haji Abdul Hamid Basri, waktu hari wafat Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman, serombongan dosen Yain Antasari melayat ke Amuntai. Tiba-tiba pertengahan jalan ada pohon tumbang atau rubuh, maka beberapa mobil tidak bisa lewat. Lalu di antara rombongan berdoa minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kemudahan untuk melayat, dan dengan izin Allah Subhanahu wa taala pohon tumbang tersebut bergeser secara pelan-pelan sehingga mobil-mobil tersebut bisa lewat. Dan diceritakan oleh Haji Tarmiji bin Haji Darmawi, setelah beliau Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman meninggal dunia dan dimakamkan di belakang rumah beliau, ternyata dari malam pertama sampai malam ke-100 atau -100 setiap malam muncul cahaya di kuburan beliau dengan bermacam-macam bentuk seperti telur, bulan, dan seperti luka, dan itu disaksikan oleh masyarakat Amuntai, bahkan masyarakat di luar kota Amuntai. Dan diceritakan juga oleh menantu Kiai Haji Marbaki Umar saat mereka untuk mendirikan menara masjid lama yang bertempat Desa Pekacangan. Beberapa orang untuk berusaha untuk mendirikannya, ternyata selalu gagal. Kemudian beliau dan masyarakat pun kembali ke rumah masing-masing, dan pada saat pulang ke rumah beliau bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar menara tersebut bias didirikan. Dan ceritanya yang sebagian yang disampaikan oleh Kiai menantu Kiai Marbaki, setelah mendirikan ternyata gagal. Lalu masyarakat memegang kepada menara dan beliau pun memegang kepada menara itu. Kemudian beliau kembali dan masyarakat kembali ke rumah masing-masing. Ternyata waktu melaksanakan salat subuh dengan berjamaah, ternyata menara sudah berdiri sendiri. Menurut ceritanya begitu. Dari cerita Haji Mas Intan bin Mayakub yang diceritakan kembali oleh Nur Hansah yang merupakan cucu Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman, bahwa pada zaman Belanda banyak pejuang-pejuang datang ke rumah Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman di malam hari memakai sampan atau jukung melalui belakang rumah karena pada saat itu air lagi pasang. Dan para perjuang tersebut meminta petuah dan nasihat serta doa dari Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman agar mendapat keselamatan dari penjajah. Dan sesudah salat subuh, para pejuang tersebut pulang kembali ke markas perjuangan di Danau Terati, Desa Garunggang, Kecamatan Banjang. Lama kelamaan rupanya peristiwa tersebut tercium oleh kolonial Belanda, maka suatu hari 2 orang laskar Belanda disuruh menangkap Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman yang berada di Tangga Ulin pada waktu
pagi hari Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman duduk di kursi di pelataran rumah dengan memegang tasbih sambil berdoa dan berzikir. Pada waktu itu dua orang laskar Belanda tersebut yang datang untuk menangkap Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman bolak-balik selama 3 kali, dan kedua laskar tersebut tidak menemukan alias tidak melihat beliau. Kira-kira ini saja manaqib yang kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita berataan, dan dengan berkat kita baca manaqib, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmatnya kepada kita yang hadir berataan. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.